Siguiente, den na aña 2013, e minister anterior, promé ku e minister aki a bisa lo e ta bai hinka 270 mion den ekonomia. E no a sosodé. Na aña 2014, e minister aki mes, señor presidente, a bisa ku e ta bai hinka 300 mion den ekonomia. Tampoko no a sosodé. E awor ki ta sosodé? E aña aki nos ta mira pa 2015 ta kòrta den e ministerio aki 10 mion. Ekonomia a krem 3500 pa e kas i ta bisa ku ta bai tin un kresementu na 2015 di 1.5%. Awor di mes e koe ta bira un vraagteken, un puzzel ku ami no ta komprondé. Por ta minister por splika ta kon ta bai lanta ekonomia ku e sifranan menshoná aki? Ku no ta invertí mes den ekonomia ta kòrta kòrta den dje? Òf ta konta hasi mi sa kon minister por bai google ku e sifranan awor ki pasobra e sifranan aki e ta real mas. Anto mi ke hasi dos pregunta chikitu. Minister a bisa ku minister bai duna Cinex un mion. Fe unda minister ta saki un miyon euro pa duna Cinex pa e orishon aki pa garantisa ku e tin sufisiente entrada pa kumpli ku su meta? Cinex. Anto e pregunta bira kuantu organisashon mas tin banda di si Cinex pa atrae invershonistanan for di eksterior? Menshoná suma ku kada unu ta risibí. Ken ta forma parti di Cinex, e statutonan di Cinex i e estrakto di Kámara di Komèrsio di Cinex. Minister por menshoná kuantu invershonista a bin Kòrsou durante e aña di 2014? Kuantu organisashon mas tin banda di Cinex pa atraé invershonistanan for di eksterior? Tambe, señor presidente, mi ke pa ku minister por a menshoná suma ku kada unu ta risibí. Tambe, señor presidente, ken ta forma parti di e Cinex, manera mi a bisa awe e statuto di Cinex i e estrakto di Kámara di Komèrsio. Anto e di dos pregunta ta e CDFI 5 miyon for di kapitaaldienst página 238. Pregunta, Ken òf kua ta e partidonan metí ku ta di akuerdo ku CDFI mester ta un instrumento finansiero pa kumpli ku un vishon stratégiko desaroyá pa Kòrsou? Señor Presidente, mi ke sa kon empresanan chikí i mediano por bini na remarke pa haña finansiamentu. I tambe, señor Presidente, ku Minister lo informá esakinan di e posibilidat di por hasi uso di e 5 miyon ku CDFI tin disponibel. To tambe mi ke hasi un petishon pa nos haña e statuto i estrakto di Kámara di Komèrsio di CDFI. Señor Presidente, por último, CDFT ta indiká ku tin tres kompania anónimo ku mi ta yega? Sí, ah, m'a kere, dispensa. Ma CDFT ta indiká ku tin tres kompania anónimo moribundo di gobièrnu. Ta CDM NV, Aqualectra i Post International, kompania anónimo di gobièrnu. Pregunta, si loke ta visumbrá di por pasa pasa, minister ta prepará pa atendé ku impakto ekonómiko negativo ku surgi? Señor Presidente, mi ta lag'é te keda pa e minuutnan. Danki. Danki, señor Thodé.